الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا من المؤمنين. تين طاقم تي تفسير قرآن لسن خائب نكناون سورة سبا ين جبنام في آياتي مبقي برمبون الله صلى الله عليه وسلم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. من ثاني كافر تنلاي تو مشركين تنلاي دال بچانغ نن رسول الله صلى الله عليه وسلم دال من تيو تام كدعوه رب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان يتا متى هذا الوقت من تا تا كسنيا نو بلنا نن مقدل ان كنتم صادقين رسن مقولا كي جي نا دال بدمن اوي دال كودا نيي كي بدمن من تا ن بلال نبي صلى الله عليه وسلم دعوه وكوت تروكا ايمان جي جمو الله سبحانه وتعالى ايمان جي تام قران ពួកគាត់ប្រឆាំងហើយនៅក្នុងការដាក់វ៉ានបីប្រាប់ថាអ្នកដែលអ៊ីម៉ានជឿជាមួយអល់ឡោះសុលឡាតអត់តាមអល់ឡោះសុលឡាគឺនឹងទទួលបានឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះសុបហានតាឡាចំណែកអ្នកដែលប្រឆាំងលទ្ធផលពួកគាត់គឺឋានរុគរបស់អល់ឡោះសុបហានតាឡាចឹងនៅពេលដែលនប៊ីព្រមានពួកគាត់នប៊ីថានរុគពួកគាត់អត់មានការភ័យខ្លាចទេដោយសារគាត់អត់អ៊ីម៉ានទុយទៅនោះពួកគាត់ គឺមិនត្រឹមតែមិនជឿទេគឺគឺនឹងការដាក់វ៉ារបស់នប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមពួកគាត់និយាយថាមតាហាដលវ៉ាមានន័យថាការសន្យានោះពេលណានឹងមកដល់អ្វីដែលនប៊ីសន្យាថានឹងថ្ងៃគីយ៉ាមាត់នឹងយកអ្នកដែលប្រឆាំងទៅដាក់ក្នុងចហន្នឹមដាក់ក្នុងអាហ្សាបអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាសួរថាពេលណាមកដល់ ព្រះថាពួកគាត់បញ្ជឺឲ្យផ្កើនឲ្យនបីមុហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមឲ្យនាំអាហ្សាបដាក់ពួកគាត់ប្រសិនបើការដាក់វ៉ារបស់នបីមុហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមពិតជាត្រឹមត្រូវមែននេះជាពាក្យសម្ដីរបស់ពួកគាត់តែយើងឃើញថាអ្នកចំនួនមុនបើសិនជាយើងបកមើលទៅក្រោយក៏មានអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងរ៉ាសូលមុនៗពួកគាត់ធ្លាប់ផ្កើននឹងនបីមុនៗដែរប៉ុន្តែជាក់ស្ដែង ពួកគាត់គឺបានទទួលនូវអាហ្សាបរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាតាំងពីឌុនយាទៅមុនអាខិរ៉ាតឃើញថាអាហ្សាបពួកគាត់តាំងពីឌុនយាហើយថ្ងៃអាខិរ៉ាតពួកគាត់ត្រូវទទួលអាហ្សាបអល់ឡោះស៊ុបហានាទៀតដូចជាក្រុមដែលប្រឆាំងនប៊ីនូហអាឡៃហ៊ីសសាឡាមក្រុមដែលប្រឆាំងនប៊ីមូសាអាឡៃហ៊ីសសាឡាមក្រុមដែលប្រឆាំងនប៊ីលូតក្រុមដែលប្រឆាំងនប៊ីសាឡេះថាលទ្ធផលចុងក្រោយរបស់ពួកគាត់យ៉ាងម៉េច ຈຶ່ງກຸເຣຊໄດ້ປະຊັງນັງນະບີສັນນະລາຫ໌ອະໄລຮິສສະລາມພວກគាត់ກູຕາຍກະເລດເມືອໃນក្នុងປະຫວັດສາດຂອງນະຈຸນນົນມຸນດາລພວກເຄຊິນະເລື່ອງມອມຊິພວກគាត់ຊິນະດາມີອາຍຸແວງຊິພວກគាត់ຮູ້ໃນក្នុងດຸນຍາຄ້າງຄ້າຊິພວກគាត់ມີຕອບສໍາບັດຊາດຊິພວກគាត់ປະຕາລະຕະພາຈົ່ງກ້າວຄືໃນຕາຍຖືອັນຕະລາຍໃນເພື່ອດາອະລາສະນະຕະບແລະອັນແດບຈຶ່ງ កូរ៉េសដែលប្រឆាំងពួកគាត់និយាយផ្កើនទៅជាមួយនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមថាឲ្យនាំអាដាបនឹងមកដល់ពួកគាត់ពេលណាអាដាបដល់អ្នកសន្យានឹងមកដល់ពេលនោះអល់ឡោះសូលាបានមានបន្ទូលឲ្យនប៊ីយើងឆ្លើយតបទៅកាន់ពួកគាត់វិញថាគុលលកុមមីអាឌូយោមិនឡាយស្តាឃីរូនអានហ៊ូសាអាតវឡាយស្តាក់ឌីមូនមានន័យថាមុហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមជឿណា ពោលទៅកាន់ពួកគាត់ឆ្លើយតបទៅកាន់ពួកគេថាសម្រាប់ពួកអ្នកគឺមានថ្ងៃមួយដែលគេសន្យារួចរាល់ពេលមួយដែលគេសន្យារួចហើយនៅពេលដែលពេលនោះមកដល់
cứ phụ nữ đang trốn hai bên nó yang mấy la yastakhiruna anhu sa'a man pun ye pe sumbai tai batik wala yastaqdimun la tastakhiruna anhu sa'ata wala tastaqdimun mini ta pe nu ke man pun ye pe sumbai tai batik hai ko man mok dal mun pe veli da Allah subhanahu wa ta'ala ban kamnot dai mini ta tngai kiamat nang mok dal pon tai mok dal pe na ke Allah subhanahu wa ta'ala chi nak kamnot hai នៅ ពេល ដែល ការ កំណត់ របស់ អាឡោះ សុលៃម មក ដល់ គឺ គ្មាន នរណា ម្នាក់ អាច ពន្យា ពេល សូម្បី តែ បន្តិច ក៏ មិន អាច ពន្យា ពេល បាន ដែរ អញ្ចឹង ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ប្រាប់ ពួក អ្នក ឲ្យ ជឿ នៅ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា អំពាវ នាវ ហៅ ពួក អ្នក ទៅ រក អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា ចំណែក អ្នក ដែល មាន សិទ្ធិ ដាក់ អាហ្សាប លើ ពួក អ្នក គឺ អាឡោះ សុលៃម មិន ខ្ញុំ ទេ គឺ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា ហើយ អ្នក ដែល អាច ឲ្យ ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត មក ដល់ គឺ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា ចឹង ពួក អ្នក ត្រូវ ការ ពារ ខ្លួន ការ ដែល វា មិន តាន់ មក ដល់ មិន មែន បាន ន័យ ថា វា នឹង មិន មាន នោះ ទេ វា នឹង មាន យ៉ាង ពិត ប្រាកដ វា នឹង កើត ឡើង យ៉ាង ពិត ប្រាកដ ប៉ុន្តែ គ្រាន់ តែ ពេល វេលា ដែល អាឡោះ សុលៃម កំណត់ មិន តាន់ មក ដល់ ប៉ុណ្ណោះ ចេះ ឃើញ ថា ចំណាយ របស់ នាវី ទៅ កាន់ ពួក គាត់ ឲ្យ ពួក គាត់ ដឹង ថា តួនាទី របស់ នាវី គឺ សបស្រាយ ប្រាប់ ពួក គាត់ បើ ពួក គាត់ ពេញ ចិត្ត ពួក គាត់ តាម នាវី ពួក គាត់ នឹង ទទួល ជោគជ័យ ប៉ុន្តែ បើ ពួក គាត់ មិន ជឿ មិន តាម ពួក គាត់ បដិសេធ ពួក គាត់ គង់ តែ ដឹង ទេ ប៉ុន្តែ សួរ ថា ដឹង នៅ ពេល នេះ យ៉ាង ម៉េច គឺ នៅ ពេល វេលា ដែល អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា កំណត់ មក ដល់ អញ្ចឹង ប្រការ ដែល មិន តាន់ មក ដល់ មិន មែន បាន ន័យ ថា វា គ្មាន ទេ វា គឺ មាន យ៉ាង ពិត ប្រាកដ ប៉ុន្តែ ក្រាន់ តែ ពេល វេលា កំណត់ របស់ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា មិន តាន់ មក ដល់ ប៉ុណ្ណោះ នៅ ពេល ដែល វា មក ដល់ គឺ គ្មាន នរណា ម្នាក់ អាច ពន្យា ពេល វា សូម្បី តែ 1 វិនាទី ក៏ មិន អាច ពន្យា ពេល បាន ដែរ ចឹង មក អាឡោះ សុលៃម បញ្ជាក់ ប្រាប់ ថា លកុម មីអាត សម្រាប់ ការ ទៀម ទា របស់ ពួក អ្នក គឺ មាន ពេល កំណត់ 1 ដែល នឹង មក ដល់ la tastakhiruna anhu sa'a មានន័យថា គឺ មិន អាច ពន្យា ពេល បាន ទេ wala tastaqdimun ហើយ ក៏ មិន អាច សុំ ឲ្យ វា មក ដល់ មុន ដែរ ចឹង ត្រង់ កន្លែង នេះ ក៏ ជា ភស្តុតាង មួយ បញ្ជាក់ ប្រាប់ ថា ពេល វេលា ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត គឺ នឹង មក ដល់ ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត គឺ នឹង កើត ឡើង យ៉ាង ពិត ប្រាកដ ប៉ុន្តែ នៅ ពេល ណា គឺ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា ម្នាក់ គាត់ ដែល ដឹង អាឡោះ សុលៃម ម្នាក់ គាត់ ដែល ដឹង សូម្បី តែ នប៊ី មុហាម៉ាត់ សល្លល្លោះ អាឡៃហ៊ី សាឡាម ក៏ ដឹង ថា ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត កើត ឡើង នៅ ថ្ងៃ ខែ ឆ្នាំ ណា ពិត ប្រាកដ ដែរ ការ ពិត វា កើត ឡើង នៅ ថ្ងៃ សុក្រ ប៉ុន្តែ ថ្ងៃ ខែ ឆ្នាំ ណា មាន តែ អាឡោះ សុលៃម ម្នាក់ ទេ ដឹង សូម្បី តែ មាឡាអ៊ីកាត ដែល រង ចាំ ព្រម សង្កលា ព្រម ត្រៃ នៅ ពេល ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត មក ដល់ ក៏ ដឹង ថា ថ្ងៃ គីយ៉ាមាត មក ដល់ ថ្ងៃ ណា ដែរ រង ចាំ តែ បត បញ្ជា ប៉ុណ្ណោះ នៅ ពេល របត បញ្ជា របស់ អាឡោះ សុលៃម មក ដល់ គឺ មាឡាអ៊ីកាត នឹង អនុវត្ត តាម បញ្ជា របស់ អាឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាឡា الله بعني بطول تيتها وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين الله بشيء أبرابتها نأدى الكافر تنلاي نأدى بشيء نأدى الله سبحانه تنلاي بعني جيتها lan nu'mina bihadzal qur'an mini tha pu yeung mon chue chmuoh qur'an ni ti pu kot chao bakan tha qur'an ni keu chea kitab dal nabi ta tai lang pu kot chao bakan tha qur'an chea kitab dal nabi nipon lang patai so tha tae pu kot mon bicharana te reu tha ta muhammad dal ruh nau chmuoy pu kot 40 chnam mon pe khlai chea rasul roba allah subhanahu wa ta'ala tae muhammad thlo ban chlong kat ka saksa rin sot oi kla Muhammad thọ ban điên ở khá đó đó hô đó thôi phụ quát chào bật can tha Muhammad chỉ nạ tạ tay Quran khá nạ phê là phụ quát đăng chí ba tha Muhammad mân chế xung bay tờ án hay nâng xa xê Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ở án ở chế xê tì ta phụ quát chào bật can tha Nabi tạ tay Quran nhạc đúng một đấy hay phụ quát đăng chí ba tha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam thlop chlong kat sala na khla សិន ba ជាអ្នកដែលរៀនសូត្របានជ្រៅជ្រះពីមុន
mun pe da tul wai bi Allah subhanahu wa taala ku kot a cha ba kan chang som pontae manou ba da ku kot dang chbas nei meka na vi jeung damna kal dambong si chnul ke phiel ba pae ke chiem ke te na kal dambong ni tha chivit bos nabi dambei yo kamrai ti tuoch hai krao ma tiet nabi jeung keu thveu chmnuoy hai thveu chmnuoy mun man trop khluon ai tiet keu thveu chmnuoy hai Aisha hai Khadija سي شنو خديجه لو كان ធ្វើ ចំនួន ចឹង សួរ ថា តើ ការ រៀន សូត្រ របស់ យើង ក៏ ធ្លាប់ ធ្វើ កាត់ ឬ អត់ មុន ពេល ដែល ខ្លាច ជា រសូល របស់ អាឡោះ ស្វ័នដល ចឹង ពួក គាត់ នឹង ច្បាស់ ជា កូន ចៅ ពួក គាត់ នៅ មកកាត់ ហេតុ អី បាន ជា ពួក គាត់ ចោត បកាត់ ចឹង និយាយ ឃើញ ថា អ្នក ដែល មូល បកាត់ ពេល ខ្លះ គាត់ មូល បកាត់ 180 ដឺក្រេ តែ ម្ដង មាន ន័យ ថា ពី ត្រូវ ទៅ ខុស ពី ខុស មក ត្រូវ តែ ម្ដង គាត់ នឹង ច្បាស់ منو منا دا من جه سبي تا آن نو سسي آن نيبون كتاب بان دوي قرآن دا فو قوات آ سما دا فيب نو كات فو دوي فو قوات جنة فو كاي خان كم ناب خان نيبون خان تا تايم سيب سين فو قوات آ سما دا فيب نو كات فو دوي قرآن بان هاي قوات جاوت بكن منو منا دا من جه آن من جه سي تا نيبون قرآن دا فو قوات مين فو كبار دا تا نو بانيا نو بسن با من من جي وحي مو بي الله سبحانه وتعالى محمد اج نوم قران ده مين لا كنا اوشا نو بينا ما كنا بي لا فو كوات كو ا سمات ភាព ក្នុង ការ ធ្វើ ដោយ قران ហើយ هاي فو كوات بكاي كوريس ទៅ ចំនួន ដើម فو كوات بكاي ខាង និពន្ធ ខាង កំណាប និយាយ ឃើញ ថា الله سبحانه وتعالى وحي ឲ្យ នប៊ី ឲ្យ ផ្ដល់ មុជីសាត ឲ្យ នប៊ី សំ ស្រប នឹង សម័យ កាល នៅ សម័យ កាល នប៊ី محمد صلى الله عليه وسلم មនុស្ស ចំនួន នោះ بكاي ខាង និពន្ធ ខាង តែង កំណាប ខាង និពន្ធ ពួក គាត់ បកែ អារ៉ាប់ នៅ សម័យ កាល នោះ ចឹង អល់ឡោះ ស្វាឡា បញ្ចោ កូរ៉ាន មក គឺ លើ ពី ស្នា ដៃ និពន្ធ របស់ ពួក គាត់ ទាំង អស់ មាន ន័យ ថា អ្វី ដែល ពួក គាត់ តាក់ តែង មក គឺ មិន អាច ប្រៀប ធៀប នៅ កូរ៉ាន បាន ទេ នៅ សម័យ កាល នប៊ី មូសា មនុស្ស សម័យ កាល នោះ គឺ បកែ ខាង ងួន អគុំ សិហិត អល់ឡោះ ស្វាឡា ផ្ដល់ មុជីសាត ឲ្យ នប៊ី មូសា គឺ លើ ពី សិហិត ដែល ពួក គាត់ មាន វា ជា ការ ពិត និយាយ ឃើញ ថា គ្រូ ងួន អគុំ សិហិត ដែល ហ្វីរអោន ប្រមូល ផ្ដុំ មក ប្រទេស មក ប៉ុន្តែ ត្រូវ បរាជ័យ ក្រោម មុជីសាត ដែល អល់ឡោះ ស្វាឡា ផ្ដល់ ឲ្យ នប៊ី មូសា ចឹង នៅ សម័យ កាល កូរ៉េស នេះ គាត់ ចឹង គាត់ បកែ ខាង កំណាប ប៉ុន្តែ នៅ ពេល ដែល អល់ឡោះ ស្វាឡា បញ្ចុះ កូរ៉ាន មក ពួក គាត់ អត់ សមត្ថ ភាព ក្នុង ការ ធ្វើ ដូច ដើម ឡើយ អល់ឡោះ ស្វាឡា ប្រាប់ ថា ឲ្យ ធ្វើ ដូច កូរ៉ាន មក បើសិន បើ ពួក អ្នក អាង ថា មូហាម៉ាត់ តាក់ តៃ កូរ៉ាន ចឹង មូហាម៉ាត់ ធ្វើ បាន ពួក អ្នក ក៏ ធ្វើ បាន ដែរ ធ្វើ ឲ្យ ដូច កូរ៉ាន ដែល មូហាម៉ាត់ នាំ មក ពួក គាត់ អត់ សមត្ថ ភាព ក្រោយ មក អល់ឡោះ ស្វាឡា ប្រាប់ ថា បើ គ្មាន សមត្ថ ភាព ធ្វើ កូរ៉ាន ទាំង មូល ធ្វើ ដូច កូរ៉ាន ទាំង មូល ត្រឹម តែ 10 សូរ៉ះ នៃ កូរ៉ាន ក៏ បាន ដែរ ពួក គាត់ ធ្វើ អត់ បាន ចង់ មកចោប អល់ឡោះ ស្វាឡា ប្រាប់ ថា សូម្បី តែ 1 សូរ៉ះ ដ៏ ខ្លី ប្រសិន បើ ពួក អ្នក អាង ថា កូរ៉ាន មូហាម៉ាត់ តាក់ តែង ចឹង 1 សូរ៉ះ ខ្លី ពួក អ្នក ប្រកាស ជា ធ្វើ បាន ពួក គាត់ ធ្វើ អត់ បាន ហើយ អល់ឡោះ ស្វាឡា ប្រាប់ ថា ពួក គាត់ នឹង អសមត្ថ ភាព ក្នុង ការ ធ្វើ ដូច កូរ៉ាន ដល់ ថ្ងៃ កិយាមត សូម្បី តែ 1 សូរ៉ះ ដ៏ ខ្លី ក៏ ពួក គាត់ ធ្វើ អត់ បាន ដែរ ចឹង ឃើញ ថា ត្រង់ កន្លែង នេះ គឺ ពួក គាត់ ប្រឆាំង ខណៈ ពេល ដែល ពួក គាត់ នឹង ច្បាស់ ពី ភាព អច្ឆរិយៈ ដែល មាន នៅ ក្នុង គម្ពីរ អល់កូរ៉ាន អល់ឡោះ ស្វាឡា ប្រាប់ ថា សូម្បី តែ យិន កុំ ថា ឡើយ មនុស្ស យិន រួម គ្នា ជាមួយ នឹង មនុស្ស ចង់ ធ្វើ ដោយ កូរ៉ាន ពួក គាត់ នឹង មិន មាន សមត្ថ ភាព ក្នុង ការ ធ្វើ ដោយ កូរ៉ាន នោះ ទេ រហូត ដល់ ថ្ងៃ កិយាមត ពួក គាត់ អាច សមត្ថ ភាព ក្នុង ការ ធ្វើ ដូច ចេះ ឃើញ ថា ជាង 1000 ឆ្នាំ ហើយ 1400 ឆ្នាំ ជាង ហើយ តើ មាន នរណា ដែល ធ្វើ បាន នៅ កូរ៉ាន ដែល ជា វ័យ ពី អាឡោះ សុបហាន តាឡា មក មាន ទេ សួរ ថា មាន អ្នក ធ្វើ អត់ មាន អ្នក ប្រឹង ប្រែង ធ្វើ ច្រើន ប៉ុន្តែ ស្នា ដៃ និពន្ធ របស់ គាត់ យ៉ាង ម៉េច គឺ នៅ ពេល ដែល យើង អាន យើង ដឹង ថា ជា ស្នា ដៃ និពន្ធ របស់ មនុស្ស ព្រោះ ស្នា ដៃ របស់ មនុស្ស កាល ណា យើង ធ្វើ បាន គេ ក៏ ធ្វើ បាន ដែរ كتاب ដែល صحيح បំផុត បន្ទាប់ ពី កូរ៉ាន សម្រាប់ យើង ជា អ្នក គឺ صحيح Bukhari ដែល ជា كتاب ដែល ឧលមា អ៊ីស្លាម ឯក ពៀប គ្នា នៅ ក្នុង ទុនយា ថា ជា كتاب ដែល ត្រឹម ត្រូវ បំផុត បន្ទាប់ ពី កូរ៉ាន ប៉ុន្តែ ប្រហាក់ ប្រហែល គ្នា នោះ គឺ صحيح Imam Muslim មាន ន័យ ថា នៅ ពេល Imam Bukhari អាច ធ្វើ បាន Imam Muslim ក៏ អាច ធ្វើ បាន ជា ស្នា ដៃ និពន្ធ របស់ មនុស្ស ចឹង កាល ណា មនុស្ស ធ្វើ បាន ប្រការ មួយ នៅ មាន អ្នក ផ្សេង ធ្វើ បាន ស្រៀង នឹង ប៉ុន្តែ កូរ៉ាន ដែល អល់ឡោះ ស្វាឡា បញ្ចុះ មក សួរ ថា តើ មាន នរណា អាច ធ្វើ ដូច មាន នរណា អាច ធ្វើ ដូច កូរ៉ាន ដែល អល់ឡោះ ស្វាឡា បញ្ចុះ មក ឬ ជា ស្នា ដៃ
ويمن من تيسنا دائر با منو ويتي وحي مبي الله سبحانه وتعالى جن منو كمين سما دفيف من قاد ودوك كمبي القرآن وتي هاي يكين تا تامين نا نيبون نا منا دالهين نا آن نيكنون سنا دائر نيبون نباقات ها سنا دائر نيبون نباقات كمين جملة كو كمين جملة باقات مين آت آت مين تي نبي دال سسي عرام قطاع اسكالي قدام نا نيبون قطاع رملك تا وسن ومن كم هو تكون دا اجتنا نا موي كي سم جوي كاي دم رأي كاي لم او بان او بسا هاي سو كم تا لوي كراي دم مين كاي كاي دم رأي بان او بسا جي نا كي جاي سنا داي من مو منو قطو سكول في قوة كا وطا كم في القرآن الله سولا اه آن تان في جملة جب دام تاك مين جملة خو جي كي تا تا وسن ومنو اي رو كم هو نكرا قرآن بان كون اي بجي اتا قرآن من من جي من تول وفي الله سولا تي فتا كو قرآن من اي เราพอตั้งได้วิจัยปราบตากุรอานมีจํานวนเท่าไหร่ให้กุรอานบัญชาตั้งไปเชียงมาป้อนสนามมุนคือตั้งไปมุนสมัยกาลวิจัยซะฉลองคาดดอมณกาลวิจัยซะในตายมนุษย์มันอายเราจํานวนเท่าไหร่บ่เพียงจึงนี้บัญชาพี่ที่บัญชาระยะของพี่อัลกุรอานได้วิจัยปราบทาวีปัจจิมาพี่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเนี่ยกาเฟียก่อนยีทาลันนูมินาบิฮาซัลกุรอานผู้ยังมันเชื่อเทจิบุกุรอานนี่วะลาบิลลซีบัยนะยะดัย Hai bukan ni tak bukan kau aci dah cibuk kumpir Allah sudah bercakap Taurat Injil sebut Allah sudah bercakap mun bukan kau aci rik ni Allah berkata walau tara idz zalimun mauqufun 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qaul yaqulu alladhina istudhifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin min ta au Muhammad pesan pada keun នៅពេលដែលអ្នកបំពេញទាំងឡាយគាត់ត្រូវបានគេបញ្ឈប់ត្រូវបានគេហាមឃាត់ឲ្យឈរនៅជាមួយមុខអាឡោះស៊ុបហានវ៉ាតាអាលាជាម្ចាស់របស់ពួកគេមានន័យថានៅថ្ងៃគៀមាត់ពេលថ្ងៃគៀមាត់មកដល់នៅពេលដែលអ្នកឃើញគេបញ្ឈប់អ្នកទាំងអស់នោះឲ្យគាត់ឈរដល់មួយកន្លែងដើម្បីជំនុំជម្រះនៅពេលនោះយ៉ាងម៉េចយ៉ារ៉ជាអ៊ូបាអ៊ូហ៊ុំអ៊ីឡាបាអ៊ូដនីលកោលពួកគាត់កន្លះពាក្យសម្ដីរបស់ពួកគាត់វិញបន្ទ
chang pu kot pa chang nang nabi pa chang nang quran hai pe khla pu kot dak nom khni ai pa chang nang quran pa chang nang rasul roba allah sallallahu alaihi wasallam pa tai nu keu pu kot kalah pi samdai bo kot dos sa yo ruik khluon yaqulu alladhina astadifu lil ladhina astakbaru laula antum lakunna minal mu'minin kai nu neak da trai ke kiep sangkot teang lai neak da tom ksoy teang lai neak toj ta teang lai kot niyei te kan neak da takabbur te kan me dak nom robas pu kot neak mien amnai bun sak robas pu kot neak mien mok mot robas pu kot dal thlop prae kot ai thveu tngue khos kot niyei tha mech laula antum lakunna mu'minin وسن بقى كمين بو نه تي بو يើង នឹង ក្លាយ ទៅ ជា អ្នក ដែល មាន إيمان បាត់ ហើយ មាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល អល់ឡោះ ស្រឡាញ់ ជំនួស ជម្រះ ពួក គាត់ នៅ ថ្ងៃ កិយាមាត់ អ្នក ដែល ពួក នៅ ក្នុង ទុនយា និយាយ គេ ថា អ្នក ដែល គ្មាន អំណាច អ្នក ដែល តូច តាច ជា ធម្មតា ក៏ តាម អ្នក ដែល ធំ ធំ ជា មេ កាយ របស់ ពួក គាត់ ដល់ ថ្ងៃ នោះ គាត់ បន្ទោស អ្នក ដែល គាត់ តាម នោះ ថា បើសិន បើ គ្មាន ពួក អ្នក រារាំង ពួក យើង ទេ គឺ ពួក យើង إيمان ជឿ តាម មូហាម៉ាត់ សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម បាត់ ហើយ ប៉ុន្តែ រិសា ពួក អ្នក រារាំង وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين فنوه نأتكبر تنغلاي نأتكبر تنغلاي دال قوات بچانغ نن الله سبحانه وتعالى قوات بان سلاي طوب تيشبوه نأ نأتريكي كيب سنقات نأتوي تاج تنغلاي نأتام قوات وينتا أنحن صددناكم ini tata jeung ban rereang pu ne ampi anil huda ampi ka cengol penghaj tram trai roba allah sulari jeung baik ba'da id jahakum patopi hidayah nu mala pu ne ainu ka pat man do chroh te bal kuntum mujrimin ka pat pu ne te da tveu akrak khluon ai chei khoen tha nei khnung dunya neak toj ta ne kot ang me me ba pu kot si neak thom da duk nom kot kot ang neak tang nu đọc ngay kia mắt dường mấy nẹ thông nó cứ đọc xa dầu thì khuôn thà bùa nẹ là ngôn khuôn ai bùa nẹ thôi khó khuôn ai mà bật tôi dương đôi xa còn khơi nhận ra bà Allah subhanh tạ lỡ ca bất tử ban liên tạ đang được ngày nụ xuất ta ta miên mùa là hai ấy đã ai đọc xa bà này chỉ bố mộ Allah sổ lỡ
تبوكار بتوكنية تبين تماغ لتعينو. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. نقدر تويتا تنلاي نقدر تريك كيف سنقاط تنلاي بان نجي تكان نقدر تكبر نقدر تشمي لك نوم رباح بوكار بنتها بل مكر الليل والنهار كابت من أجره تي بونك برا لقبت لبو جين تان فيل جوب نفيت غاي آي بشان محمد آي بشان قرآن آي بشان الله سبحانه وتعالى إذ تأمروننا أن نكفر بالله كي نفيت بونك بان برا بو جين آي كافر نن الله سبحانه وتعالى ونجعل له أندادا هاي آي بو جين فرسيرت من الله سبحانه وتعالى بني تا من دوي كا آن روح بونا لتكاي نتي كا لكنون دنيا بونا برا جين آي بشان الله سبحانه وتعالى آي فرسيرت من الله سبحانه وتعالى بني تا بوكات فلكن عذاب نن موك فلا الله سبحانه وتعالى سوى جملاي كات في بوكات بطوك ليه تبوي تموك نعدا تام كي بطوه نعدا قد تام hay nợ đã tới kia tam và tôi nợ đã tam nâng khuôn ai ta phụ nợ thôi khóc khuôn ai không máu không máu và tôi hiểu xung bay tại Iblis có đó xa giờ đi khuôn ai được ngày nung xung bay tại Iblis có và tôi nợ đã tam vì được khuôn ai tha chỉ phiền được ngôn khai được khuôn ai tới và tôi khuôn ai không và tôi nợ được tỷ chương luôn này không tuân nhớ tới được khóc cứ tới chưa rớt được khuôn ai cũng an lời bậc cô na mà nè là nơi có tha thứ tới có tình yêu là nụ thứ tới có tình yêu không tồn giá như khi ta có ai chui ban khắc có ta nơi ngay chui nơi Allah sủng là luôn có hồn ai có mình đang thật ta ai yêu được bất bị ở đâu rồi bảo Allah sủng là được ạt miên nơi ấy là có ai mà tình yêu cao biên ở nam mình đẹp bạn Allah sủng là pháp nơi không Quran tha miên ở nam mình đẹp tu râu ba bậc cam rồi ba bậc khôn mình đẹp xem tiên nó thì chân nét là thôi khó khi bậc khôn luôn nét là tuột chân nét đây là ngôn khai tam thế đại miên ca bị cha rồi na, cái nào tên là lao sơn là bậc cao khu ba ai kết ai bị cha rồi na, đại có tam thế ở ngực ngốn, chừng ngày nung vi chừng ngày sau sai sự rập quật, đại đã mình ban kết, đại đã mình ban bị cha rồi na, đại đã mình ban sắp được bồ miên lo, đại đã mình lo phơi nơi từng ngôn lo cả ruột nơi trong tuần giờ, và đại số tha tam miên phải giải ắt ca sau sai được ngày nung, Allah phật tham ấy và sarun nada mata لما رأوا العذاب بقار كي لأبان نو كيب ساق ساي نو وبرئ سري لكرم ترون نو بي لبقار بان كي نعذاب وجعلنا الأقلال في أعناق الذين كفروا حدث كي نو جنب بان دقنا نو لك ان چنگ كو تنگ لائي ربا نأ را كافير من اتها نأ كافير تنگ لائي كراو بي كبوت ما وين كي الله سولا دقنا دائي كوات جوب كو دائي كي chọp chữ mươi nó khó nơi nó khó bảo quả số thả ta với tình yêu dường mạch ả dạp nơi khả mục dạ hẳn nam nơi khả mục hai tay kia xua chụp lái được ngay nụ chân như khinh tha mần mân chỉ riêng nghi sử dụng với ca kết rồi bao nhiêu được không tổn nhạc này thì nơi chỉ bố mục Allah subhanahu wa ta'ala ca bất nâng trời liệt tổn đàn hai tôi chỉ không chạy rộng lê đọc xa dường là có mần ai dụng tổn đàn chỉ bố Allah subhanahu wa ta'ala chỉ bố nạ là có phương khó trời tay từ tuôn ca tọp sanong đã yết từ thọm phật Allah sula bám chia prap tha al yu jazau ne illa ma kanu ya malun mình tha miến ca tọp sanong nụ tế liệu lên tay từ tam ở quấy đã phụ quạt bán phư chân ca tọp sanong là cây nốt cứ từ tam ở quấy đã bậc cô cực rụp phư ca ruo nơi khăn ông dunya ca bằng hai chi và bệnh sa đầy ca bằng hai bị tiếp sau sau được cây nốt cứ mình miến và giao cho thị phê về lý đại viên phải giáo cứ được thầy nhỉ mình thả là phê đại viên của tăng học viên của phương tây biết là ca được không tồn giờ mình ngay đã ca sa là bao và dương tây ban mình chọc mình chi à mal và dương tây ban kiệt bật phê nó cứ chỉ phê là rong cham tại kia phật ca là tập hòa vật nó dương mình ai cai prai với ban thì chân không prang ở hai toàn nơi miền ở cả chỉ chiến bạn đời khôn ai miên và phật đệ sở đấy đối nhận đời miên và phật đệ sở đấy tương lai hai gì khi ta riêng ra được không tuân nhớ này khác có ai bật thôi tha thơ bậc ca này tới bậc kia dừng mấy dừng chân chỉ mười khnี้ bàn tay này tới kia mát áp thì công an tha thơ tam kia tới kia chôn ở ca chôn chỉ mười khnี้ áp thì
يوم من آج سبات نركا الله سلام بانتي مين أنا من آج ترام بان نكرم نركا الله سلام بانتي ويجب كتا وسوم بيت أفلان نكرم دنيا تا يك آج نكرم فلان بان من ماو هاي فلان آخرات كي نائي چه فلان دنيا رب سب دو كنا بي رسابات ها رسول الله فلان دنيا نكرم قرآن نكرم كاته أدب بنو وطا نبي تا آتي فلان نركا كي فلان دنيا كي جب نائي توج موي ني فلان نركا رب الله سبحانه وتعالى chứng những ca lòng ba này không tồn nhé group prophet thằng ông nâng bao tì bị chọc nâng miến chấm nết bị chọc bao vì lúc ba giang na có đói cứ dương nâng long phát ca lòng ba nó còn tai ba mình đói khốn ở chỗ thì không ở đây Allah subhanahu taala nãy đã bị chăng nâng Allah subhanahu taala cứ miến tì bị chọc đi và dương kết thai ôi ta kêu một câu mà nãy đã phun chạy những ai cất tha cả lắm mau mà mau qua sập cái này tha cái chi cha và qua tây ba mình chọc còn ta bởi những xa cất tha một cô mình đã đập lưng cha hay con người rót và cách và cân người đó hốt hay áo sập chẳng ngay chẳng dục những cất tha đập kia con những mà khai tôi mà khai mà chia nam tôi mà chia nam làm chia nam đọc chia nam những khi sanh về mình nếu nói ra và Allah sẽ kinh chừng nếu là châu nói ra Allah sẽ cứ tươi lưng đốt cha chừng còn ta cũng đai khoai đai chữ nừng lăng chữ nừng luôn pran quát thông chứ nưng, còn ta nơi ta là lý, nơi ta khai ta chỉ chung nơi không nơi ca Allah subhanahu taala hay ắt sập, ta lủng ba như mấy thành viên luôn. Chừng những vấn đề vật thôi vật than thế nơi không tồn nhỉ, lời chấp ba chấm đa, ba mình chấp ba thế cứ nơi nghiêm sân, bị cha là na sân, bị nết bị chay sân, đang chấp ba tập lời nào lo hay chấm những đa, công vật thôi vật than ta tam khí, cứ cá khăng mốt cứ ai nom dữ. Chúng ta không nói ra Allah subhanahu wa ta'ala hay dưới ở miền ngay cái bản thị để phê đá dưỡng đó mọt rộng đáy nói ra Allah subhanahu wa ta'ala hay để phê đá dưỡng sạp hai cứ chọc hai dưỡng mình ai cái bản thị bản thị chân toàn ở miền ở cá cứ bị chá ra nào bản thật đó tại toàn ở phải nhận không bật thôi bật thang không mơ sá hay không tam khí như khi nhà kết ca tôn nhớ những ai chui khí nhị bản phát tay này không ở đáp Allah subhanahu wa ta'ala cứ ở thị ở thị tôi dừng khơi chịu thì họ sẽ đáp rồi viên nữa là tam kế hay nữa là trai kế tam ta cũng có được tốt nên tôi tìm mong rằng mình lấy chỉ một mục Allah subhanahu wa ta'ala Allah sallallahu alaihi wa ta'ala wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima arsaltum bihi kafirun mình thà mình thế Rasul na mana ada yang mencium tay serakum na mui lek lain tay na ada bin mukmat na ada thom thom na kerang serakum nuh ba di jita perpakat yang kuci na ada bercang cibu away na na terke mencium mau minitah na kerang yang Allah salah cang mencium berapa na ada bercang munke neng Rasul na Allah salah mencium tay kuci thom ada na bin mukmat na bin terang sembat na bin umnai bunsa kuci na ada bercang munke jawab yang kita Nabi Prabha, nak jual orang surga cerana ke cina, cina kro, cina tuh ta, cina kro, dah jual surga Allah surga cerana ke. Perkara atai dal ud, atai dal takabur, macam tu dia. Jemnai nak dal min trop sempat, nak dal kuat min mukmat, nak dal kuat min amnai bonsa. Jika kita min nak dal kuat atau jauh kapat, pentai nak kelak orang jemnai perkara, hai Allah Prabha untuk orang ajar kita nak dal bercang dengan Rasul mungkin ke. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين وقال نيتا بيون من كون شاك هاي نطلب سمبات جان تكون بيون كمين ترق عذاب تي من نيتا بيون كمين تغي ترق عذاب تي من نيتا نأتا قوت من أمناك موسى من مقموات من تيد يوب Nah, bicara Rasul, kau ada jadi kan Rasul, Rasul bawa Allah Swt. Terus sembat yang penang, kunci yang penang, umna yang penang, kini ada mana ada ada beribadat. Ini kita nak kerong tunjuk, ada terus sembat bawa kau, ada kunci bawa kau, ada kapi kau bawa. Betul? Dari cibu muka Allah Swt. Kuati. Dari cibu muka Allah Swt. Kuat mian away dal, ada kapi bukan bantu. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء أو محمد شو نقول تكن بكتا فتبقرنا الله صلى الله عليه وسلم بكيوم جنا دالبال تلي نرستي جبو بكولنا نترون بطنا ويقدر
هاي ترون كم نار بستي شنيت سمرا بقول نار ترون برتنا ترون من جتنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون بتاعي منو في جيران كي أنت مني ثا كلا نعين تطول بان تراب سمات جيران ك الله سلا جنا برا لا نعين ده هاي نكرا ك الله سلا جنا كم نار ركض جن الله سال بون تكفي بروكيدن سال بون نكلا ايكون مين بان جون نن ثا ثا كثلا مكون رقاد كون مين إيمان شبه الله سلا رقاد سالبون نكرا ايكون طول كالوبا شوف كان في بروكسات جون نن ثا كون أثمر رقاد كون نن سبار رقاد كون نن مين جمله شبه الله سلا رقمون ندا رقاد نفيل كون شوف كان نن بانيها نفيل كون شوف كان في بروكسات جن تبين ان الله سلا نك سالبون من باني ثا بيل ان اي كاي شنا مين تراب سمبات كي بونا بان مغ ري كلون اي منمن جي كا بتين كا بدال اي بي الله سولا كي منمن روشنو تي جن تنگ مين نن كرو كي سوت تا جي كا سا لبوغ بي الله سبحانه وتعالى الله سولا بدال اي تيغا ني كرو دنيا من ثا نا دا مين جيمنه ري نا دا مين جيمنه تي دنيا الله سولا بدال اي تيغا رو تراب سمبات ني كرو دنيا مين املاي تي جيبو الله سبحانه وتعالى بتا ري تخاي قيامت سورغا الله سولا كي الله سبحانه وتعالى تاي ده ده مين إيمان قد بقات جمع الله سبحانه وتعالى جمع الله سبحانه وتعالى كما يجب رب تعالى نكتنون دنيا تراب سمات نكتنون دنيا الله سبحانه وتعالى تيك اه تيك ده إيمان تيك ده كافر فتاي إيمان جمع الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى تاي نك ده الله سبحانه وتعالى سلانجي تو شي قد قرار قد آي فتاي الله سبحانه وتعالى قد سيدا ده مين إيمان مين تا الله سبحانه وتعالى سلانجي قد الله سبحانه وتعالى قد تطول بان سرغة ربا الله سبحانه وتعالى جميع فاتو نسن صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.